Итинита ханынчы кускайга кин корад волейболга клубтарын турнира болла. Бутынаха нахкерселер Виктор Надмитов 6-15 сағын толары бүлеугарын анна. Виктор Цыбикович чекускайдағы бастық нөмірдәқ педучилищаға тренер-преподавательнен үлілеевті кадрдары білімнеңе онна саға сірігер волейбол сайдытығары жоғын қылаттақ кейінен білдер Василий Пасильский салғыр. Сетті он ауын сылырдағы педучилища өреміттір, волейболы сәргәшілер үрдік техникалақ күсті ауқсуладдақ, Сақайрин 5-тігілі чемпионын Виктор Надмитовы бәті чөйдігі дүлеранылыр, Виктор Цыбикович білігін дойдытығыр бүрияте алырыр, әден әмен састырығыр білге 6-ан үлелебіт, күріқтаспет өләйіне ақтыра, доғыттыра турнир тәрейділер әғанделәтілер. Виктор Надмитов, ойнаучу тренер бүгітінен Сахарин Хаманата Дальний Востока Сибирге Россия баласақыларға тие тасылаты ойны рухнетес біте үппіт мастер-кылағы болхамтону тартта. Просто любить надо свою работу и любить своих учеников и идти вперед. Ну, чтобы добиться успеха, надо, конечно, тренироваться. Как мы ни суббот, ни воскресенье, ни праздника мы не замечали, работали. Вот, чтобы добиться, надо упорно тренироваться. Вот, искал ребят во всей республике. Волейболист Виктор Надмитов кинетуғынын үті өйдебілләқ өрінәшілергер, өләнәқтірегер мақталын білдәдді. Бағдай Пасельскай, Саға телевидениеті, Дякускай.